Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyiaj Foom Khwv, lub 9 hlis ntuj hnub tim 18, 2025, xov xwm nyob rau hnub nuav yuav rov qab coj moog thau qaab txug thaum pib ua tsov ua rog lub teb chaws Ukraine lub teb chaws Russia ua ntej yuav tuaj moog tua lub teb chaws Ukraine. Yawg Putin teb chaws Russia tus thawj coj tau hu ntau tug thawj coj yog cov nais phoo los general tuaj sib tham yuav le caag txhaj yuav txeeb tau lub teb chaws Ukraine. Suab feem coob ntawm cov nais phoo ua tsov ua rog ntawd tau has tawm tuaj has tas teb chaws Ukraine mas tsis txaus lub teb chaws Russia tua, yog ntev kawg kag rau yog 72 teev xwb ces txeeb tau lub teb chaws Ukraine lawm. Yog sai heev ces yog ib hnub 24 teev xwb ces txeeb kag tau lub teb chaws Ukraine. Txhaj le txav txim sab has rua lub teb chaws Belarus es yuav tuaj mus kaum npas tab sis tuaj mus xaa tej tag phom tej tuab neeg tej tsheb ua tsov ua rog tuaj mus nyob ua ib pawg es pib kag thaum lub 10 hlis ntuj hnub tim 22, 2022 nkaag tuaj mus rua huv lub teb chaws Ukraine tua lub teb chaws Ukraine. Thaum thawj thawj hnub, hnub ib hnub ob hnub peb lub teb chaws Russia muaj zug heev, tab sis lub teb chaws Ukraine tau txav txim sab lub mus tua cov choj hlaa dlej hlaa haav kuas dlaam, ces mam le tso cov drone TB2 ntawm lub teb chaws Turkey coj mus tua. Thaum lub sij hawm ntawd cov TB2 ntawd tua cov tsheb ua tsov ua rog hab lug mus cheem tau cov tsov rog zoo heev. Tom qaab ntawd ces lub teb chaws Russia paub txuj ci lug ntawm cov drone ntawd lawm, ces cov drone ntawd ua tsis tau dlej num zoo hab tau lug mus cheem lub teb chaws Turkey kom txhob xaa tej mos txwv nruab rua ntawm lub TB2 ntawd. Ces lub TB2 ntawd ces le nyob ntsag twb tu lug txug rua tam sim nuav mam li rov qaab lug ua dlej num le qub. Ces Putin has rua tej pej xeem, has rua cov nais phoo has tas yog lub teb chaws Russia tua kag lub teb chaws Ukraine ces lub sab hab phab Europe ntawm nuav puab yuav lug mus sib caav, yuav tsis sib hum xeeb xws le Hungary tuaj lub teb chaws Russia tog lawm ces nwg yuav lug mus tawm tsaam nyob rua huv EU los NATO ces puab yeej yuav tsis hum xeeb xwb xwb le. Tsis taag le ntawd lub teb chaws Amelikas los yuav tsis lug mus txheem lub teb chaws Ukraine mas yuav yooj yim rua lub teb chaws Russia txeeb tau lub teb chaws Ukraine. Tab sis thaum kawg nwg tsis zoo le ntawd, Russia tuaj mus tua lub teb chaws Ukraine, Europe ua kag ib thooj, ua kag ib pob, ua kag ib tug. Amelikas, Askiv lug mus txhawb nqaa kag lub teb chaws Ukraine, nreg ntawm lub teb chaws Ukraine txug rua tam sim nuav twb yuav txwm le plaub lub xyoo. Lub teb chaws Russia raug lub nplaj teb Europe, EU, NATO, Amelikas txav tej laag luam, txav tej nyaj khwv tau moog rua ntawm lub teb chaws Russia, ua rua lub teb chaws Russia rhu tsis tau tej nyaj, ib txwm coj tuaj mus tso noj tug nqi paab laum nyob rua ntawm saab Europe ntawd, ua rua lub teb chaws Russia tu ncua tej nyaj. Thaum lub hauv paug Soviet Union, Russia yog leej twg hnav ib ce ris tsho tub rog los yog ib ce ris tsho tub ceev xwm pej xeem fwm hab muaj nqe kawg nkaus le. Tab sis tam sim nuav nwg tsis zoo le ntawd, leej twg hnav ib ce ris tsho tub rog los tub ceev xwm pej xeem ntxub heev vim yog muaj lub nom tswv yim pheej yuav mus txeeb lwm leej lwm tug hab khaav theeb khaav txiv tau ua thawj coj hnav ris tsho ntsuab muaj rag muaj phom, txhaj le khaav yuav mus tua lwm lub teb chaws. Lub teb chaws Russia ib ntawm peb tug los yog ib yim ntawm peb yig twg yuav tsum muaj ib tug miv nyuas tuag, hab ib ntawm peb yim twg yeej muaj cov miv nyuas moog ua tub rog nyob rua peg hauv ntej lawm. Tam sim nuav puab lub rooj noj mov yeej tu ncua ib ob tug tuab neeg. Tsis tas le ntawd, twb tsis yog le ntawd, tseem yog tu ncua tej mis, tej cheese, tej qais, tej khaub cij, twb tsis muaj muag tom tab laj, tsis tau nyaj hlis yuav tsis taug noj. Cov tuab neeg su dlej su num muaj hnub nyoog laug lawm los tsis tau txais tej nyaj txag lug ntawm nom tswv Kremlin le qub, vim tej nyaj txag coj mus siv rua ntawm txuj kev ua tsov rog ntau dlhau heev. Ces laj mej pej xeem tsis nyam yawg Putin npaum li yav thaum ub, thaum ub mas nim has tas 86%. Kev soj ntsuam nyob rau tam sim nuav ces 100 leej twg tsuas yog muaj 25 rau 28 leej has tas Putin yog tug keej, yog tug zoo, tab sis feem ntau suav dlawg tsis nyam hlo li lawm. 66% has tas yuav tsum tau lug thaam kuv Hum Xeeb, 73% has tas yuav tsum tso tseg xob tua lub teb chaws Ukraine lawm, moog rua 82%. 82% has tas lub teb chaws Russia ntawd moog yuam kev lawm, coj yuam kev lawm, yeej tsis zoo li thaum ub. Kev noj kev haus lub neej hloov taag nrho tsis zoo li thaum Soviet Union lug moog rua thaum yog Russia. Txawv txav dleb pej xeem tau ntxub ntxaug Putin, tab sis Putin siv tug xeeb keem tua tuab neeg, kaw tuab neeg, tsim txom tuab neeg, ua rua tuab neeg qheb tsis tau qhov ncauj has, tab sis nws nuav suav dlawg yeej siv ntxhi piv thuav hab tawm tuaj moog tawm tsaam ntau kawg, tab sis RTV los yog Russia TV tsis kam muab tej nuav tso tawm. Yog leej twg tug twg lam muab tej social media nuav tso tawm, tug ntawd raug plaub tuab yam nkaus. Ho txuas mus ntxiv rua ntawm lub teb chaws Russia thaum lub 3 hlis ntuj hnub tim 19, 2025, ua ntej ntawd Kim Jong Un tau lug moog tshaaj tawm has tas nwg yuav xaa nwg cov tub rog tuaj moog paab yawg Putin tiv thaiv ntawm lub xeev Kursk. Lub xeev Kursk ces lub teb chaws Ukraine tuaj moog txeeb tau ib txha lawm, ces Putin chim sab heev txhaj moog thov yawg Kim Jong Un. Ces Kim Jong Un txhaj xaa nwg cov tuab neeg tuaj, tab sis xaa tuaj moog nyob rua ntawm qhov chaw hu ua Sumy, Kursk, nrug rua koom phas 20 xyaa. Lub teb chaws Ukraine tso cov drone moog soj ntsuam hab paub tseeb meej has tas cov tub rog ntawd yog cov tub rog Kaum Lim qaum teb tuaj moog nyob koom txoos ua ke. Puab tub tsis tau tau tuav phom, puab taab tom tuaj npaaj hab sab laaj saib yuav faib tej tub rog zoo li caag. Nyav tuaj txug tau 72 xuab moos xwb, cov drone ntawm lub teb chaws Ukraine hab cov phom HIMARS phom tua raug dleb txhaj li tsom ntsoov moog rua qhov chaw cov Kaus Lim qaum teb tuaj moog nyob dleb ntawm cam teb lub teb chaws Ukraine moog li 60 kilomev dleb nkaus xwb. Ntawm Sumy, Poltava ntawd mas yog ib qhov chaw xyum tub rog, cov tub rog tuaj moog nyob coob. Thaum lub sij hawm 9 moos 14 nas this, lub 3 hlis ntuj hnub tim 19, 2025, cov drone hab cov phom HIMARS txhaj li ib tsaug tua cov mos txwv moog ruam qhov chaw ntawd, ua rua peb txheeb tawm tug tub rog Kaus Lim tau taag sim neej nyob rua qhov nrug rua ib tug thawj coj nais phoo Kaus Lim tau taag sim neej. Rab phom HIMARS yog xu ntawm lub hom phaj twg yog peb dlaag nkaus xwb, yog ncaaj tis yeej ntau nkaus ntau nkaus ntawm lub hom phaj tua qeb ib zag yog rau lub mos txwv moog. Ces ntawm 100 yaj puag ncig ntawd ces yog puab tua ob peb phom ces yeej qhwv pig nkaus ntawm thaaj chaw es puab tsom ntawd, ua rua thaaj chaw ntawm Sumy, Poltava ntawd tau raug tua, ua rua Kaus Lim qaum teb tug thawj coj Kim Jong Un paub txug tej xwm xwm nwg txhaj le tau ntsoog hab has tsis tau lug vim nwg cov tub rog tau ua chiv taag rua huv lub teb chaws Russia lawm. Tom qaab ntawd Kim Jong Un mam li lug ua ib raab kev li kev cai log tuag, tab sis muab dlaim duab coj lug log xwb, vim ntau ntau lub cev xaa tsis tau rov qaab moog, ces lug moog qhuas txug nwg cov thawj coj cov tub rog tuaj moog paab lub teb chaws Russia. Txuas mus ntxiv rua ntawm lub teb chaws Poland, Vaam Yij tau tuaj moog rua ntawm Poland, lawv le TVP Poland tau has tawm tuaj lawm has tas lub teb chaws Suav tau tuaj thov lub teb chaws Poland kom qheb txuj kev tsheb nqaaj Suav cov khoom hlaa dlhau ntawm Poland moog rua ntawm Europe ib lub xyoo twg yog 25 phaav lab Europe tug nqe. Zag ntawm nuav Poland tuaj muab kaw nkaus lawm, tsis pub cov kev tsheb nqaaj ntawd yuav hlaa dlhau, ua rua Suav tej luam tej khoom xaa muag muag nyob rua Europe tau ncua nyob rua sab ntawm Belarus lug rua hnub tuaj teb chaws Russia moog tsis txug chaw. Suav poob peev ntau heev yog tas cov luam no mus tsis txug Europe. Suav txhaj le tuaj thov Poland kom qheb, tab sis Poland has tas puab yuav tsis qheb, yuav tsis ua raws le Suav has, vim txuj kev qheb cam teb yuav tsis safe los yog yuav muaj kev puag ntsoog rua lub teb chaws Poland. Tam sim nuav Belarus moog rua Russia koom teg lug moog koom npas ze heev, yuav zoo le xyoo 2022 lub 10 hli lub tim 22 tuab yaj nkaus, xws le puab siv tuab lub tswv yim tuaj moog tua Ukraine. Tam sim nuav 40 txheeb tug tub rog nyob ntawm cam teb thaiv tsis pub kev tsheb nqaaj, tsis pub leej twg nkaag hlo. Suav ca le thim rov qaab le lawm xwb, has tsis tau le caag. Tsis taag le ntawd NATO los yuav paab lub teb chaws Poland tsis pub kom tej dlaav hlau ua rog drone yaa hlau tuaj moog. Ua le nuav los yeej tau qaug lub teb chaws Russia has tas yog tshaaj tawm yuav ua rog nrug lub teb chaws Russia. No-fly zone mas nyav tshwm sim thaum xyoo 1991, cov Kurdish ntawm qaum teb lub teb chaws Iraq hab xyoo 2003 Iraq tua cov Kurdish ntawd, hos xyoo 1993 ntawm Persia tuab yam nkaus txhaj le txwv tsis pub kom nyob hoom yaa dlhau. Zag nuav yog ib zag ntawm Poland yeej tau txwv tej fuab cua sab nub tuaj tsis pub nyob hoom hlaa dlhau hlo le. Txuas moog rua Belarus, Belarus yog lub teb chaws txhua yaam txhua tsaav yog tog lub teb chaws Russia, roj laag luam moog rua huv lub teb chaws Russia, nyaj sib pauv hloov los yog moog nkaag rua teb chaws Russia. Cov pej xeem ib txha tau tsiv tawm moog rua saab Poland, moog rua saab Europe coob heev. Ib nub twg txij thaum xyoo 2022 pib ua tsov ua rog, 5000 tawm leej tuaj ib nub hlaa ntawm cam teb Poland moog rua Europe yeej txwv tsis tau vim cov pej xeem nuav nyob tsis tau nrug Lukashenko Alexander tus coj ntev ntev hab nwg tsis nyam leej twg tes nwg nteg tug ntawd coj moog teem txim kaw nrhav txim rua tug ntawd tes cov tuab neeg nyob rua huv Belarus ntawd yeej nrhav kev tsiv ua ntu quj zug thaum ntawd moog txug ncua nwg nuav. Belarus cov tuab neeg es tau tsiv lawm, cov tuab neeg txawj ntse IT engineer muaj nyaj tsiv tawm ntawm lub teb chaws Belarus ntawd moog coob heev. Tam sim nuav Belarus ntsib cov teeb meem Ukraine tau tua ob tug kaig roj xaa ntawm lub teb chaws Russia tuaj moog rua huv Belarus tau puag ntsoog taag. Ntau lub chaw saam roj nyob rua huv Belarus raug kaw vim tsis muaj roj, pej xeem tsis muaj roj saam tsheb, tsis muaj zaub mov noj, nyaj txag fawb, txhua yaam yog tog teb chaws Russia. Teb chaws Russia los txom nyem ib yaam nkaus, ua rua cov pej xeem nyob rua huv Belarus ntawd ntxub Belarus, ntxub tus thawj coj Alexander kawg. Yog has tas nwg tsis hloov tag ntshe Lukashenko sai sai tom ntej nuav yuav raug tsiv ib yaam le yawg Assad moog nyob rua huv lub teb chaws Russia. Saab tuab neeg zwm rua huv xws li cov teb chaws zwm rua Russia, Belarus, Cuba, Venezuela, Suav, moog rua Nyab Laaj, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Khab Mim, lug moog rua cov teb chaws zwm rua Suav ntawm nuav. Thaum muaj teeb meem puab yeej tsis tsiv moog rua Suav, tsis tsiv moog rua Russia. Ib yaam le Belarus puab yeej tsis tsiv moog rua teb chaws Russia le, feem yuav moog rua Europe hab feem coob yuav moog rua North America ntau xwb. Tub has tas cov teb chaws nuav yog cov teb chaws zoo dlua, tab sis cov nav kas moos xws le tej thawj coj tej tub ntxhais kawm ntawv los yeej tsis yeem moog teb chaws Suav, teb chaws Russia. Ho txuas mus ntxiv rua ntawm lub teb chaws Bulgaria, tam sim nuav 28 lub teb chaws tau tuaj koom ua ib ke nrug rua 18 lub teb chaws hab koom haum NATO tuaj moog sib sau taag nrho cov tub rog coob heev vim npaaj txug txuj kev yuav tiv thaiv teb chaws tej nrim aav taag nrho. Thaum tom qaab lub teb chaws Russia tau yaa cov drone tuaj hlaa rua lub teb chaws Poland lawm, txhua lub teb chaws nyob rua Europe los yog nyam rau sab Europe, Amelikas ntawm nuav txhawj xeeb txug has tas lub teb chaws Russia yuav tsis tso tseg ntawm Ukraine ntawd hab yuav txeeb ntxiv moog rua lwm lub teb chaws. Bulgaria txhaj le yuav tsum tau hu taag nrho tej teb chaws tuaj moog koom txoos taag nrho nrug rua ntawm 28 lub teb chaws hab cov 18 lub teb chaws nyob lwm qhov tuaj moog saib txug txuj kev koom teg yog thaum ua tsov ua rog nrug tej yeeb ncuab lawm yuav ua li caag txhaj yeej hab yuav ua li caag txhaj yuav tiv thaiv tau puab teb chaws. Tam sim nuav lub nplaj teb txhawj xeeb has tas tsis muaj leej twg yuav has tau yawg Putin hlo. Putin ruas yog nam quas qeeg hab nwg yuav rhu nwg tej phom mos txwv coj lug siv kom taag. Cov teb chaws li 28 lub teb chaws ntawm nuav tus nqe kom peev yuav lug moog tiv thaiv teb chaws los yeej rub ntxiv kom ntau tshaaj qhov qub sub, txhaj yuav muaj tej nyaj txag, txhaj yuav muaj tej tub rog coob. Leej twg muaj tub muaj ntxhais yuav tso moog kawm ua tub rog los tam sim nuav 28 lub teb chaws no yeej nqua hu kom txhua tug yuav tsum tau npaaj txhij hab yuav tsum tau txaus sab moog tiv thaiv lub teb chaws, tsaam ib ntsis teb chaws tsuas ho yuav ua tsov ua rog. Peb mam li sib ntsib dlua. Nyob zoo, ntawm no kuv yog kws tshuaj Lab Lis, kuv muab cov tshuaj kho zoo mob xws li ntawm qab no. Tus thib ib no yog tshuaj kho zoo kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug. Kab mob sib kis thaum koj kis raug tau lawm koj yuav hnov tau tias nqaij laim chua leeg, hnov kuab qab txhib tes kuab qab txhib taw, tso zis kub ntsim ntxais tawm paug ntshiab paug nro, yuav hnov zoo li muaj qaib nkag nkag rau koj tej ib ce los yog muaj mob li koob nkaug rau koj tej nqaij, ua pob xoo pob thooj ib ce, muaj nqaij hlav nqaij ncau zoo li qaib tshwm nram teb chaws mos tuaj. Thiab tus poj niam lawm yuav coj khaub ncaws dawb loj, coj khaub ncaws tsis xis yeem nrug hli, tsev me nyuam poob qis, tsev me nyuam a xej, los kuv tus tshuaj no tuaj yeem pab nej tus mob kom zoo tau tua qab nrho. Tus thib ob no yog ib tug tshuaj zoo mob raum, mob raum lawm koj hnov tau tias mob kub lug ncu nco rau koj txoj sawv naj qaum, tso zis heev rau yav hmo ntuj, tso tau cov zis daj tsw ntxhiab tsw phem, los yog raum muaj roj, raum tsis muaj zog, raum lim ntshav, raum muaj pob zeb, los kuv tus tshuaj no tuaj yeem pab nej tus mob kom zoo tau tua qab. Tus thib peb no yog ib tug tshuaj zoo mob taw vwm, mob yav tes yav taw, mob raws tej pob qib txha, mob thaum twg ces o ncu thawv tho, o nkoos lam liab ploog, los kuv tus tshuaj no tuaj yeem pab nej tus mob kom zoo tau tua qab nrho. Thib plaub no yog ib tug tshuaj zoo mob ntshav qab zib los yog ntshav siab. Yog nej leej twg muaj cov mob xws li kuv tham dhau los mus no, txhob ua siab deb, sau ntawv rau kuv tus npawb xov tooj lossis Facebook kws tshuaj Lab Lis. Kuv muaj cov zoo tshuaj yuav pab kom nej tus mob zoo tau tua qab. Kuv twb kho zoo coob leej ntau tus los mus lawm. Txawm nej nyob rau teb chaws twg los kuv yeej xa tau tag nrho. Ua tsaug ntau.